Tuni hinjong China a thilsu crime thusim khat anachai kinoiten hichitu sima kuna hi jildo thei tampi inei diwa hi je hin achai chan lunglut ta angai dingin igiti mo hi numei hi henlang pasal hi jongle jinei ding hon iki chen pi ding pen chu ipi tabang mi hi hamti hi phate cha avel vela igela I het chet masat ding ti hi mi hi min kho adinga thil poimo mama jing khat che hi dunia isai diu thusima ab choi kitinu jong hi a insung mi ten phata ana hilcha amasa adim di mo hi in adong mapa Alex Wang to akichen honding thu a het wa cho ab choi hi anagi imasa saw hi ab hi 1994 kum July 11 nia chupi nga hi in ucha no mei li la ama hi aneu pe na hi in mi hausa ta te insunga kon hi wa ama ho hin China gam sunga hi construction company lin ta tampi zong ane wa hi anu chun real estate property tam ta zong ane kinin ane ago mong zong a billion sa si ma hi in hi ja chu ab le a in sung chu phata awat be hi la supply anbol the a hi hitia mi house ta te in sunga kun a hi a sumle pai a dei zat anuk no ma aman thei jeng wanga hin ab hin anewa kuna media lam keral kisim ding ti ahin tup jing kha cha hi in alung tup bangin jong analo hlengin a hi ab hi 2012 kumachun kumsom lagi a hi bemin anajinei ta en ajipa chu enjoy hin seo Alex Wang cha hi in high school laya kuna hungki hetauwa lekha jong a hin sim khom pe o hi Alex Wang chu mi hausa minon sa ta te in sunga kun jong a he point ama ho chu Everest ti deudana avai chamong mong jong hi di lo a house ta jong hidi kilo hi Alex apa chu Hong Kong a police officer hin anu wang chu ina minu a pangjing a hi jong le ab wang chun amho nei le go chu ima in agel thopi point sumle pai izat alowa izat ane hamti ho ima a kho sa pu ne hi anu le pa in jong Alex to akingai akilung si nu chu aza da point a hin la kichi theiding in ti in ana hil cha ajing ne hi ahin la ab le Alex chu kum chapang cha hi lai honin ahung ki cheng hon tain hiti chun cha ni ana nei hon ta ne hi jong le kumli a ki chen zo nung honin ab in ki khen na ding divorce file ahin boltan aka ahon akitu theilo hon na ho ji achun ki khen ding asom tai ne hi jong le aka o boina ima umlowa phata ki khen ding ti tabangin aki ho thaun ab chan ajipa in ku te jong sumle pai ki sanin aki thopi jing na lai ne hi Alex pa ato an akona ahin hai sawa a in sungo sumle paya nasata a ha sat per wa jong chun ab hin sumle pain anaki thopi kinin a chen na diu apartment jong ana chopin ahung ki do kit na diu ana ngai tu pi ne hi iti phalaya chu ajipa Alex to hin ki khen thing sel nai lo hi ju chun ab in a in cho chu ajipa pa ati pu minin register abol pi na lai ne hi aji chu Hong Kong a khu nangma min khat mama a in mun dang khat na chokina hi le a in mun man chu man tam ta akal beding nangin chen na ding in khat na nei ta ji a chu na chokit in pen chu na chen na ding in hilawa investment dana ki simji hi chuta le hichilai phat la a chu ab hin apartment tam ta adang dang jong ananei sa he tain chutia luxury apartment ho chu ama mina register abol kira hi le million somman apartment a chona chu million thum tax api ding ngai hi ja chu ate apu te chen na ding in a cho chu ate apu min mama a register abola khonung le hich in chu ama soma ki cho chule ama cho mong a hitia claim akibol ki theina dinga hi abola tax jong sum tampi ana save do ki hi a hi le chi zo nung chun ab chun jitha nei ding lung a hin gel ki tain hi ji chun phar sot lowin azinei pai kita na hi ab azi ani na pa chu amin Chris tem akitin ama jong chu school anakai khom pi ho mama hi chuta cha azima sapale azini na pa to chun school anakai khom wa classmate jong ana hi wa loi chaphata jong ana hi hi azi ani na pa Chris tem te chu mi hausa ta a hiwin chain tem j international kiti restaurant li ta jong anei wa anei lago value zat mong chu billion ki lam hi zawa hi ahin hichahin ab le Chris tem hi official ahilole legally a ki cheng ahi hon nai puin
sumlepai anei ago ho achum chuma kitup sel sela hendo ding deina zia hitia chu abol hondanin ase na hi aka hona kichen na ta lekha het pi na ti ho hi zong le ebi le Chris chu ji cha bangin honin munjo se in achi khom honin chani zong anei kit han ne hi ebi zong ain sung thlasam lo hila ave tup theina dingin pon tho ta in na atongin azima sapa le ain sung mi te ho zong phate chan ave kolin in sunga kin le dong om ting ho zong le timna anei te ji ne hi azi ani na pa Chris zong chun ebi chamasa te ni zong chu acha bangin agelin ate puma sa zong chu vedda in anei ti pu ne hi chi chung chona chun ab zima sapa Alex naw pa Anthony Wang in anato ahin thla su a to na ding helawa omlai jing in zong ab hin ama chu agari tol ding in apan sain lo hoi ta zong asim pi kin ne hi hiti chun Anthony le ab chu ni si in akivap jing hanin business meeting social event ti ho zo si in zong achi khom hanin gari aga tol pi ji in skula acha te ho puile tha ati ho zong ama ngenin abolen a Instagram ho a alim kila ana ho a post jingon ucha kingai lu ta bangin au mu nei ebi chun azima sapa Alex te in sung cho sumle paya zong nasata a akitho pi wa in aki hen nung jing wa zong a in sung mi mong banga agyal na laya imalam zo sia akitho pi jing na laya hi ahin la amahon wang akitho pi na ho chu asit na lai vin amaho adin hlom asawal na lai vin hi chana akitho pi na ho zo si chu kipata sangin asit na lai ni hi hiti chun kum som sung hulti hi ab in azima sapa Alex te in sung mi ho zo si chu sumla pai hi henlang imalam zo si in ahin to sonin hi zong le kum som zo nungin amho ki ka cho ki hen thing na ahung su do ta na hi aji chu ab in ana cho pio apartment chu akizu ding ahi ta je in chuma akichon diu in asei pi ta na hi zong le Alex te wang chu alungu ahangin a in chu ab in azu na loading in demand a bolun hi cha ko na chun Alex te in sung chu a hi naw di ta cho ahung ki phung do tan ab nu le pa in ana hil cha ape pe naw aga cho mitna mu thei ding in ahung su do ta ne hi Alex pa kwang ko wo chu police officer ana hi sa hin ato na ko na ana ki hai sa na zong chu aji lo hilawa hi hichi ato na ako na ahay na ji chu ahile khat ve hi numei khat pasal iza hamin esol ahin bolu chu Alex pa ko ma hi pan pi thum dinga ahunga ahile a complain na paperwork ho a anaki tho pi a ana thamuna anaki ta san sa masala hi hichi abol thu ngai lu na nei ta dana athil bol chu anumei nu chu ama ta in kichip na nei ding tia hi anagun zo hi hizong le hichi case chu thibe chan anaki chayon anathip mangkit tawen kwang ko wo zong ana to na akona a hai sa bo hi jail ima wa zong alut point hi achapa Alex zong chu I choma hiket point athil bol ana to na ho je in kum so ta song police ho akunin anaki sel le en 2015 kum chun investment bolding ti in sana a ki veding ti nasata ahung ki go ke ni hi hinla hicha hin ama sum mong mana risk ding sangin sum kolvei mi hau sama ma jing mi li zen hi ahin ke het pin ahin ke ta san sain hiti chun amho se si chu aski ma chun invest ana bol sa in agom gomin $1 million a simlam ana invest do ne hi hichi suma kuna chu sumtung su pungding gotalowin Alex chu asum ta chun ana jam mangta ne hi a in sungu chula sumle paya na sata a boy kino Alex naw pa Anthony zong chu banin achup kina ab personal driver a apana sum tam pp apia ab in jong avel vela agi jing wangin asum mandan mong a hitei point alo zat sanga ale ni le thum atam zo amang do pai jin hi a social platform ho chula thilman tam ta luxury thena hing ahiala asunglanga muntina abat ngen ana hi jing da na hi hiji chun 2019 kum chun local bank ho khanin jong Anthony chungin lawsuit file ana bolun hi chutia ab in sumle paya jong nasata akitho pi wa avet kol gu jing wangun amho in sung chu akidoi ding chi a heta powen hiji chun ab jong amho akuna atun sona dingin anaki kang seta na hi hechi din mu na hin ab chu azima sapa Alex te in sunga kuna akikang se phanin amho adingin asummu na diu hin khonum aman na diu lampi om thei ta powen hiji chun azum manovin ab chu tha ding ahin ngai to tawe ne hi
azi chu amholung gela chu ab chu athia hile anei ago zo siu chu acha te ho ki pilhate ding azi ani na pa Christem chu to legally a ki cheng a hi hon lo ji a chu anei ago ho imacha chang lo ding tia he ge lo hi chutia chu a real estate ho zo si zong acha te ho zo si ki ho pin tin chutile Alex to ahin acha te ni share chu amani aki khan hlit to ka hona amahon a khoi thei diu amaho thunein nuya umte ding ti hi acham lamin ki seile ab athia hi le anei ago asum zo si azima sapa Alex te khona den na lai ding tia ge lo hi aji chu Alex pa chu police ana pangkha hi ja chu ab chu dana kala matom ding dan a he ding chutia chu tha do a ata sa jong koiman a hol mu na thailo dinga hi su mang ding dan a he ding tia hi anaki phau sa te no hi ab choi aki hol mu na haptani masanga chun Alex te chun in chum khat in renin aki holun aum dan chu ana na a ab ina kona cho ki chun do go hile akilomin am ho mong mong ki ve kol gudana khun akilangin hi ahin aki chun lut gut naw in tha pen chu asungin imacha jong om puin furniture ho jing jong umlo chutia chu asunga chu window le kot ho ke san plastic vom a khaiwa a heng a kom ho jong ho pilowa hi thip bet bet jing dan hi hiti chun phat hong che che na hi le 2023 kum February 21 nia chun ab chu skula acha te ni puiding in aga chin che ko na chun a phone jong aki kul do zo ta puin hoilang ge hitam ake ta pun hi athu chu azipa Christemin a he do in aloi apai a in sungmi ti ho zo si kul abolin asai pin police in jong missing report abolin hospital tin le mithi ki koina murgu tin chengjong avele jingin nasata ina holin alung nat pin hi hiti chun ab nu le pa te to ki tho in hi chi thu a hi police hon akin thei pena thudi ahin khul do na diwin demand abolun police ho akonin jong official ta in ab chu amang mong mong a hiti in phun do na anei tawen hi angai na dolin police hon jong khul na ahin nei panun akinai pi aloi agul le ain sungmi te ho thudo ima ho ahin nei ma sawn a hile Alex pa kwang te in sung chugin mo thei penin ahung do ta ne hi ab nu le pan hitia achanu man na chunga police ho pan ahin la asa wang wei ding lam chu Alex pa chun anata asan lo a hin athil bol chu phaten ki bol do manin tin evidence ima jong kisumang mannan te tia hi anaki gela hi hiti chun police hon kwang te in sung chu thudo nei ding in ahin puitawen thudo anei wa ahile adon but na ho chun ginmo aum naw asu sang deu jengin chutia in tha khat ren akilau a hi ti chu a he do phanun a in munu chu hulna aganei tawin hi February 24 ni in police ho chu Alex te umna in rena akila anawa chun analu nun hulna anei hon hi a in sunga chun furniture jong ombe pun a window le kot ho ke sana plastic vom aki huin in sunga chun police ho chun sa ki su chen na grinder ni amudon electric so light a thing at na se cha mai ven do na ding mai tum le raincoat avom iza ham khat jong hi amudon hi chu jong le big man tam Hermes kiti ho ab a pen chong chu agamudo kinon hichi bag chu ab amania chu anaki pu ma cha hi asunga chun credit card le passport ho jong anamudo na layon anhun na kitchen chun belin ta nia thil ki hon jong agamudon asunga chu ipisa ke hon ham asai do lo ji on police ho en hiti thil ki hon chu test bolding in athot tawan hi hiti chun angai cha imam ho chu ahin vet to wa ahin khul wa ahile hiche bel sunga chun atha be in ab luchang anaki hon jong chu ahin mudo kinon hi hiti chun dental record ho akonin hichi luchang chu ab a mong a hiti a confirm tawen chu jong le fritz khat ki selgu sung ho chun ab keng le ata sa anoi lam ho si ki koi jong agamudo kinun ata sa achung lam le akhut ho wang chu amudo tapu ne hi a apartment ho polama cctv ki koi ho akona chun ave kinun na hi le Alex pa in plastic bag voma ki chun nen aga pai jong chu amudon hi chin nen apayo ki pai son kit no hoding ata san dol naw mun mulam nen ki pai na le local land file ho jong aga holun hi jong le amudo di po ne hi Alex te in sungmi ho chun athudo ho chu ima asai ta lo ji wa chun police hon jong alo na je e ta po ne hi
AB aman niya chu skula achanu puidinga a driver pa Anthony to anachi honai in lampi ki ka ala kana hi gari chu lamchombia aheya lei ko sung lampi tanel khat sunga hi atol lu na hi cha chu Alex le apain ananga hona AB chu anathaw hi itia ichangia mel seta abolwa athaw ham ti kichi ta enwang a khepoin atha zowa abol naw amel si dan chu bel sunga alugu kimudo akona chun aluzong kisukha a chiakona chu thi hiding a hi ti na se na hi Anthony le apa chu apet penin aman ngalun Alex wang chu anazam do ugo kenin hi hitia chu Alex chu tuipi chunga kong in nei hatta ho azam do ding anagu rai in Hong Kong sum million ki khatlam le suitcase khat dim pungman tamta ta ho millions lilam manjong anaki pu tha ni hi hezong le February 25 nia chun Alex zong tung chong pier kitina muna chun police ho in anaman do tho tho ta ni hi amaw se hi ato dan dung zuin athu akitan pi chen AB ji tha pa Chris Tempton acha te mi li ho se si chu ave kolin media ho maya konin achum koi don news ho jeng in jong so abol poin anu chung thu chu thu chin a het sa po ni hi hezong le anu ki bol eng sit na ki tha mel sit na hi ni khat lewang a hin het do tho tho ti wa hi hichiti suma ko na mu do thei khat chahi le mi him hi lungsit thei aumin lungsit thei lo uma hi aji chu miching ilungsi na hi le ei za bolin ei ngai lu che che jin mingol ilungsi na hi le ei ne mang ding le ei that dinga pangji hi hicha hi akoi zo se ki chi thei ten chu e ho dinga thil pa pen hungi dinga hi tunia dingin hi chan chui sautin video kina ki muket dingin na bonon stay safe and stay blessed.